Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan selamat berjumpa kembali dalam kegiatan tutorial online mata kuliah pengantar bisnis pada sesi ke-8. Pada sesi ini kita akan membahas mengenai lingkungan usaha dan etika bisnis serta tanggung jawab sosial perusahaan. Apa saja yang akan dipahami dan dicapai oleh mahasiswa pada materi tema ini? Yang pertama, bahwa mahasiswa diharapkan mampu memahami mengenai lingkungan umum perusahaan. Apa sajakah yang ada di dalam lingkungan perusahaan, apakah itu lingkungan khusus maupun lingkungan umum. Selanjutnya yaitu ada pengertian termasuk mengenai pemangku kepentingan perusahaan. Siapa sajakah yang tergabung dalam pemangku kepentingan perusahaan. Selanjutnya ada pembagian stakeholder yang berdasarkan kedudukan stakeholders yang ada di dalam pengelolaan pengurusan. Selanjutnya mengenai manajemen para pemangku kepentingan, kemudian ada pengertian etika, kemudian etika bisnis, kemudian ada mengapa ketika berbisnis harus mengacu pada hal-hal yang harus yang bersifat etis dan isu-isu etika di dalam suatu bisnis dan juga standar di dalam etika bisnis. Kiranya untuk pemaparan lebih lanjut bisa saudara pahami pada modul yang telah tersedia pada bahan ajar. Sekali lagi, partisipasi saudara sangat menentukan penilaian akhir kegiatan tutorial online ini. Terima kasih, selamat bergabung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.